Ni kagiita ga kurungania nduki na gucokia ruuji mwikaro na kureta mitugo miega. Ni ruthanju rwa Frank Kabete. Thaa 2 cia rukiri na ndakinga 15, ntuku ya Jumatatu mwanka ntuku ya Juma. Ruthanju rwa gucenjia tabia. Cenjia tabia. Cenjia tabia. Kuna nuki. Gucenjia tabia gukinya kairi. Na turenda mono mono gukinyira antu aari kana antu arume. Indi ukethira ukwona ruthaga ruthio ukethira thokoni kana tauni, yaani ukona antu majirani gwaku ukona aari bairi bekirite nguo uniform. Ukona, yaani aari bairi bakwibumiria ukona bathimite uniform imwe, ukona muntu ena gitambaa bekirite kimwe, bacoka bekira blouse imwe, kirinda kimwe, ukona be barabarani, yaani bathiarite bekirite uniform imwe, yaani ukona uthiite barabarani ukariga ukoria aari baba shwari, imuranoni bathiite ii, icukuru bathiite ii. Kwanja ni gintu gia kurigaria, ukona babandikite ciitagwa ta muka ici cia ntundu, ino ibandikagwa kiongo. Ukona muntu ntundu abandikite tunyambu twa ntibu twitagwa ta tukabe ntundu, tukabitura. Abandikite kiongo kubandika, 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 kubandika. Wacoka indi wona bathiite barabarani be bairi bekite uniform. Kwanja bathiite na barabara, bathiite tauni ya Meru, ingi example. Bathiite a Nkuburu, uri wona bekite ndabu, tundabu, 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 na uniform. Bekite kwa ithatu bibwanene, ukabona bathiite, ukarigara shwari, bathiite muranoni ii, bathiite cukuru ii, kana iku. Itabia nthuku nontu utiba, yaani gwikira uniform ibwanene, tauni uthiite gwaku, in fact, ona ukathi wona antu kabambagia kubwaria. Mbwira ukweri bwa buri ogo, ugekira into, nguo, ugekia nguo ibwanene, inya muntu murume, inya bwa muthaka. Muthaka bwekira jean imwe, t-shirt imwe, nkobia imwe, kiratu kimwe, ikira biuria. Kuri na untu bwa gushare in common. Kuri untu bwa gushare in common. Wagua kiri bo bairi, kwina story batikwithana cionthe, kwina untu bukuruthika behind the camera, mantu matari mega. That what ukoneta nkuua buthuku. Ukona antu arume bairi bagekia nguo ibwanene, bekite uniform ka bathiaritie barabarani, baina kubona hoteli ka nguo ibwanene, kana ari kwina gintu bao share in common ndeni na gintu gite kiega. Believe me or not. Bairi ukabona bekerete nguo ibwanene, bakiuma nyomba bekite nguo ibwanene. Either muntu umwe kana antu aka, kwina untu bao share in common na mantu matari mega. Change tabia. Ukona muntu aki bekirite uniform, antu bairi bathianitie ugu, menya kwina untu bakutha nyuma butari bwega, na ukabathingatira. Tikwenda kuuga bubungi, wachenjia tabia. Na buu nibu na kamutugo kega ga gucenjia tabia, na urungaru wonekane ntereere cionthe. Gucenjia tabia na Frank Kabete. Cenjia tabia, ukarunga njira nawe. Kuna nuki.